Komrat kasabasında işleyän kan vermesi merkezin kapuların yanında taa açan sabaalendän insan toplandı. Herbiri geldi kendi kanınnan paylaşmaa. Сегодня мы работаем с 7 часов. У нас Biz büün saat 7-dän beeri işleeriz. Biz bu akţiyayı geçireriz diil ondan, ani bizdä yok neylän hastalara yardımcı olmaa, ama isteeriz, sıradan insan bizä gelip kan versin. Biz isteeriz, ki taa çok gençlär bu iştä paylaşsınnar. Sevindirer, ani gençlär bu işi annêêrlar da bizä yıl-yıldan taa çok gelerlär. Kan vermäk merkezinä gelennerin taa çoyu yıllar boyunca şansora kan vererlär. Onnarın arasında bulunêrlar Gagauziya radio televizionu cümlä kompaniyanın uzmannarı da. И я сегодня пришла с целью, чтобы помочь одному человеку. Bän büün yardım ederim bir insana, angısı zor durumda bolniţada bulunarmış. Bän hiç onun adını da bilmeerim. Bana telefon açtılar da teklif ettilär geleyim. Bän o saat kayıl oldum, çünkü annêêrım, ani benim kanım var nicä kiminsä yaşamasını kurtarsın. Benim kanım pek siirek karşı geler, üçüncü grupada. Bana doktor bunu söledi da yalvardı, ani bän her 3 ay geleyim kan vermää. Bän savaşacam bu işi yapmaa. День донора 14 июня, поэтому нужно быть и добровольцем, и помогать людям, когда тебя об этом просят. Bir yılda karılar yakışêrlar dört sıra kan versinnär, beş sıra da adamnar. Kan vermesindän sora saalıklı insanda kan tez enilener. Очень сейчас хорошо. Bän kendimi pek islää duyêrım. Verdim ikinci sıra kan. Pek isteerim, ani benim kanım kimäsä yardım etsin. Кому-то помогла и пригодилась. Сдаю кровь с какой-то Bän herzaman kan vererim hem isteerim, ani bu işi başkaları da yapsınnar. İnanêrım, ani benim kanım kimisä kurtaracek. Каждые 3 месяца я сдаю кровь. Bän 3 ayda bir sıra kan vererim. Teklif ederim hepsini kan vermää. Bizim kanımız var nicä kimäsä yardımcı olsun. Призываю всех, чтоб все сдавали. Kan vermesi akţiyasında pay aldılar polis uzmannarı hem karabinerlär dä. Я сдаю кровь уже шестой раз. У нас часто проводится. Bän altıncı sıra kan vererim. Bizim uzmannarımız şansora sınaştılar bu akţiyaya. Biz pek islää bu işä bakêrız. Eer benim kanım bir kimseyä yardımcı olarsaydı, bän pek sevinecäm. Вот, и это у нас в порядке вещей. Herbir insan lääzım annasın, ani kan vermää lääzım diil sade Dünnä donorları günündä. Kan ya da ondan alınan komponentlär lääzım olêrlar herzaman. Onnar diil sade ilaçlasınnar hastaları, ama yardım ederlär kan verän insannara da kendisini taa ii duymaa. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.